Химпром пӗрлешӳ сывлӑш анализӗн мобильлӗ лабораторине хута ячӗ. Шупашкар хула агломерацийӗн сывлӑш тасалӑхне тишкермелли питӗ кирлӗ хатӗр ку. Унӑн ҫӗнӗлӗхне, хӑйне евӗрлӗхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлме тӑрӑшрӗ. Хальхи йышши хӑватлӑ техникӑпа пуҫтарса хатӗрленӗ мобильлӗ лаборатори хула тулашне кунне 3-4 хут тӗрӗслев пункчӗсем патне тухса ҫӳрет. Лаборантсемпе водитель тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Шывпа сывлӑша суйласа илеҫҫӗ, ятарласа тишкерме пухаҫҫӗ. Пирӗн «Химпром» машин новый илнӗ. Эпир ку машинпа атмосферный воздух отбирать тӑватпӑр. Пирӗн кунта новый приборсем пур. Ҫак мобильный машинпа эпир хӑвӑрт анализсем тӑватпӑр. «Химпром» пӗрлешӳ ертӳҫисем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак мобильлӗ лабораторипе усӑ курса республикӑри хуласемпе округсенчи сывлӑш виҫине виҫме, атмосфера сывлӑшне хӑш вырӑнта вараланине пӗлме май пур. Ҫӗнӗ Шупашкарта промышленноҫ зонинче предприятисем нумай пулнӑран ҫак оборудовани ӗҫӗ питӗ усӑллӑ. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулта химипе интересленекенсем валли ятарлӑ классем уҫма палӑртнӑ. Ачасемпе уҫӑ уроксем ирттерме, вӗсене хими анализӗн лаборанчӗн ӗҫне кӑтартма, мобильлӗ лаборатори ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарма тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Милена Алексеева, Бахтияр Велиев.